الله وبركاته. الحمد لله وكفى، الصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني المباركين، أسأل الله عز وجل أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه، وأن يرزقنا فهما لدينه واتباعا لسنة نبيه صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar kiranya kita dididik oleh Allah, termasuk hamba-hambanya yang senantiasa mencukupkan diri dengan Allah Subhanahu wa taala, dan kita juga memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar kiranya selawat serta salam senantiasa tercurahkan kepada Nabi yang mulia, kepada para sahabatnya, dan kepada orang-orang yang mengikuti mereka sampai hari kiamat. Dan kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala kiranya Allah memberikan taufik kepada kita sehingga kita bisa beramal dengan amalan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala, dan agar Allah memberikan rezeki kepada kita dengan pemahaman agama yang benar. Dan juga kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar kiranya Allah menjadikan kita termasuk orang-orang yang senantiasa berjalan di atas petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. إخواني الفضلاء، بارك الله فيكم ووفقكم الله جل وعلا لما يحبه ويرضاه. لا شك أنه إذا زادت الفتن وكثرت المحن، الذي يثبت الإنسان ويوفقه هو الاعتصام بالكتاب والسنة. Saudara-saudaraku yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, semoga Allah memberkahi kita semuanya. Sesungguhnya ketika ujian datang, kemudian cobaan menerpa di dalam kehidupan kita sehari-hari, maka ketika itulah kita butuh pada suatu hal yang agung, yaitu kita beristiqamah dan mengokohkan jiwa serta hati kita dengan agama yang telah Allah turunkan dari Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ولذلك المسلم العاقل عندما يرى الفتن فإنه يفزع ويهرب ويفر إلى دينه ويتفهمه ويتعلمه ويتدارسه حتى يعرف الحلال من الحرام ويعرف الحق من الباطل، فلا يضل مع الجهلاء الذين لا يعرفون دينه. Oleh karena itulah seorang muslim ketika datang ujian, ketika datang cobaan, ketika fitnah datang menimpanya, maka dia menjauhkan diri dari fitnah tersebut, menjauhkan diri dari cobaan tersebut, kemudian dia berpaling, kemudian dia menuju agama yang Allah turunkan ini, seraya dia mempelajarinya, mendalami apa yang Allah maksudkan dalam agama ini, sehingga dia tidak tersesat bersama orang-orang sesat, dan sehingga dia mengetahui yang mana yang benar dan yang mana yang salah, dan juga sebagaimana dia akan mengetahui yang mana yang halal dan yang mana yang diharamkan oleh Allah Azza wa Jalla. وليحذر المسلم أن يكون عالم بأمور الدنيا فاهم ما يدور فيها، لكنه في أمور دينه وعقيدته يكون من الجاهلين. Dan juga antara seorang muslim, janganlah dia hanya pintar dan hanya mengetahui tentang perkara-perkara dunia saja. Dia mengetahui tentang apa yang sedang terjadi di dunia ini yang hubungan dengan dunia saja. Akan tetapi seorang muslim senantiasa berusaha untuk menjadi orang yang mengetahui dan orang yang memahami tentang perkara-perkara akhirat. تجد من الناس للأسف الشديد في دنيا حريص يبني بيته أحسن البناء ويخيط ثوبه أحسن الخياطة ويلبس يشتري نعلا أفضل النعل أحسن النعل، ولكن أمور دينه كلها فاسدة وكلها على الخطأ، ولا يبالي ولا يهتم بأمر دينه. Maka tidak jarang kita dapati ada orang selalu memperhatikan perkara dunia ini, dan dia mengetahui seluruh apa yang terjadi di dunia ini yang berkaitan dengan dunia ini. Kita lihat rumahnya sangat bagus dia bangun, kemudian kita lihat pakaiannya sangat lembut dijahit untuknya, dan kita lihat sandalnya paling bagus dipakai. Akan tetapi dia tidak mengetahui sedikit pun tentang agama ini. Dia
sehingga agamanya menjadi agama yang rusak, sehingga agamanya pun dipenuhi oleh kerusakan-kerusakan dan kesalahan-kesalahan ketika dia beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa yakhjal idza qila 'anhu annahu jahil bi amrin min umuri dunya wa yastahi idza 'arafa an-nas annahu jahil bi hadha al-amr min umur ad-dunya walakinahu la yakhjal wa la yastahi idza kana jahilan bi amrin muhimmin min umuri din. Bahkan kita akan dapatkan orang tersebut dia merasa tidak enak badan apabila dikatakan kepada dia, kamu tak paham masalah dunia. Dia merasa tidak enak dan merasa ada yang kurang dalam kehidupannya. Akan tetapi ketika dia tidak mengetahui masalah agama, maka dia tidak merasa tidak enak badan, atau dia merasa biasa-biasa saja ketika dia tidak mengetahui perkara agama ini. Wa idza arada an yaf'ala amran min umuri dunya فإنه قبل أن يقدم عليه يسأل رجلا ورجلين وثلاثة وأربعة حتى يطمئن قلبه ويقوم به على الطريقة الصحيحة النافعة والمفيدة. ولكن في أمر الدين يفعل خطأ ثم بعد أن يفعل يسأل الناس ويقول فعلت كذا هل ما فعلته صحيح. إذن في الدنيا يسأل قبل أن يعمل، وفي الدين يعمل ويخطئ ثم بعد ذلك يسأل هل ما فعلته صحيح أو ليس بصحيح. Dan anehnya lagi apabila dia berbuat dengan perbuatan yang berhubungan dengan dunia ini, atau dia mengerjakan sesuatu yang berkaitan dengan dunia ini, maka dia mempersiapkan sebelum dia mengerjakan perbuatan tersebut dengan persiapan di mata. Dia akan bertanya kepada seorang ahli, 2 orang, 3 orang, atau mungkin banyak sekali sampai tenang hatinya. Kemudian barulah dia melakukan perbuatan tersebut. Akan tetapi apabila dia mengerjakan perbuatan akhirat, amalan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, adanya dia tidak bertanya terlebih dahulu, akan tetapi dia langsung mengerjakan dengan apa yang dia anggap benar. Kemudian setelah dia melakukan perbuatan tersebut, kemudian setelah dia melakukan ibadah tersebut, baru dia bertanya kepada orang yang ia ingin tanyakan. Dan inilah sebuah perkara yang sangat aneh. Untuk dunia dia bertanya, dia persiapkan, sedangkan untuk akhirat dia lakukan dulu, kemudian baru dia bertanya kepada orang yang dia inginkan. وبعد هذه المقدمة التي أسأل الله عز وجل أن ينفعني وإياكم بها وأن نستفيد منها في حياتنا، نستأنف درسنا في كتاب شرح السنة للإمام البربهاري رحمه الله تبارك وتعالى. Setelah kita tadi mendengar pembukaan yang ringkas, maka kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala taufiknya, dan kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala rahmatnya. Dan insyaallah malam hari ini kita mulai kembali membahas atau melanjutkan kajian kitab Syarh Sunnah yang ditulis oleh Imam Al-Barbahari rahimahullahu taala. واليوم الإمام البربهاري يحدثنا عن طريق الاستقامة، كيف يكون المرء مستقيما في دينه على طريقة يحبها الله ويحبها رسوله صلى الله عليه وسلم. Pada malam hari ini Al-Imam Al-Barbahari beliau akan menjelaskan dalam kitabnya tentang bagaimana cara istiqomah di dalam agama ini. Bagaimana seorang muslim bisa kokoh menjalankan agama Islam ini, dan sehingga seluruh perbuatannya, seluruh amalannya itu sesuai dengan apa yang Allah Subhanahu wa taala cintai dan sesuai dengan apa yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cintai. فيقول الإمام رحمه الله: إذا أردت الاستقامة على الحق وطريق أهل السنة قبلك فاحذر الكلام. هنا الإمام البربهاري يخاطب كل من أراد الاستقامة، كل من أراد أن يعيش على هذه الأرض كما عاش قبله أهل السنة والجماعة، فيقول إذا أردت ذلك فاحذر الكلام، وهو علم الكلام وإدخال هذا العلم في أبواب العقيدة، فإن هذا خطير جدا لا يؤدي إلى الاستقامة، بل سوف يجعل الإنسان في طريقه منحرفا. Imam Al-Barbahari berkata, di maknanya adalah bila seorang muslim ingin mendapatkan
kekokohan dalam agamanya, hendaklah dia berhati-hati yang menjauhi ilmu kalam. Dan hendaklah juga dia menjauhi dari orang-orang yang mempelajari ilmu kalam. Mengapa? Karena ilmu kalam ini akan membuat seorang muslim menjadi bengkok agamanya. Mudah akan menjadikan seorang muslim bingung dari agama yang dia pelajari dari ilmu kalam ini. Dan ilmu kalam ini adalah ilmu yang tidak bermanfaat sama sekali, sebagaimana juga yang akan kita jelaskan nanti. لأن هذه العقيدة الإسلامية كما قلنا مرارا وتكرارا هي عقيدة سهلة. الله تبارك وتعالى أنزلها لجميع الخلق، المتعلمين والجاهلين، العامة والعلماء. يجب أن تكون العقيدة الإسلامية متاحة للجميع، يقرأها كل إنسان ويفهمها، ولا يحتاج مع فهمها إلى علم الكلام. لا يحتاج لكي يفهمها أن يكون عالما بعلم الكلام. Karena agama Islam ini memiliki akidah, yang akidah ini sangat mudah untuk dipahami, sangat mudah untuk dipelajari, dan Allah Subhanahu wa taala telah menurunkan akidah ini kepada seluruh manusia, baik yang pintar, yang belajar, ataupun orang-orang bodoh tentang mereka, baik orang-orang awam maupun orang-orang yang intelektual. Dan agama Islam ini tidak membutuhkan ilmu kalam ini untuk mempelajari agama atau akidah yang Allah turunkan kepada Muhammad. Dan ilmu kalam ini tidak akan bermanfaat sedikit pun di dalam agama kita ini. أما إذا دخلنا علم الكلام في العقيدة وربطناه بالعقيدة فإن فهم العقيدة لن يكون سهلا ويسيرا لجميع الناس، بل لن يتمكن من فهم هذه العقيدة إلا من كان عالما بالفلسفة، عالما بالمنطق، عالما بالكلام. Adapun apabila kita memasukkan ilmu kalam ini, nanti akan jelaskan bagaimana apa arti ilmu kalam. Apabila kita memasukkan ilmu kalam ini dalam agama dan ke dalam cara memahami akidah agama Islam ini, maka sungguh tidak ada yang bisa memahami akidah yang benar kecuali siapa? Kecuali orang-orang yang mereka sudah sangat ahli dalam ilmu kalam. Dan menjadikan akidah Islam yang awalnya mudah, yang Allah turunkan kepada Muhammad ini, awalnya mudah, akan menjadi susah ketika digunakan ilmu kalam untuk memahaminya. لذلك إذا نظرنا إلى كتب أهل السنة والجماعة في العقيدة ونظرنا إلى كتب غيرهم من الفرق الأخرى سنجد أن كتب أهل السنة والجماعة أكثرها آيات وأحاديث، وكلام المؤلف صاحب الكتاب قليل. أما كتب غيرهم غير أهل السنة والجماعة ستجد أن هناك الآيات والأحاديث نادرة وقليلة جدا. Oleh karena itulah apabila kita ingin melihat bagaimana isi kitab-kitab para ulama ahli sunnah, maka sungguh kita akan mendapatkan ayat-ayat Al-Quran, hadis-hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu jauh lebih banyak daripada perkataan penulisnya sendiri. Beda apabila kita lihat bagaimana kitab atau buku-buku yang ditulis oleh orang-orang yang berilmu kalam. Sangat sedikit ayat Al-Quran, dengan sangat sedikit hadis-hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dan banyak perkataan-perkataan mereka, pemahaman-pemahaman kepada mereka yang ada di dalam kitab-kitab mereka. وأيضا أحبتي في الله يجب أن نعلم أن العقيدة هي مبنية على التسليم. لا بد على المسلم أن يستسلم لهذا الدين وأن ينقاد لهذا الدين وأن تدخل هذه العقيدة إلى قلبه بغير شك وبغير جدال. Juga wajib bagi seorang muslim untuk memahami bahwasanya akidah Islam ini merupakan sebuah akidah yang kita wajib untuk berserah diri ke dalam akidah ini. Kita wajib menerima dengan sepenuh hati, dan kita menerima dengan ketentraman, ketenangan. Apabila kita membaca ayat Al-Quran berkaitan tentang akidah, maka kita wajib untuk memahaminya secara berserah diri. Nah, apabila ada ilmu kalam, maka kita tidak bisa menerima akidah ini dengan Islam. Mengapa? Karena ilmu kalam ini memberikan syak, memberikan keraguan dalam hati seorang muslim.
Sehingga apabila dia ingin berserah diri tidak bisa, ya, karena ilmu kalam ini telah memberikan keraguan bagi akidah yang dia pahami. ولذلك تعريف الإيمان هو ما وقر في القلب وصدقه العمل، شيء ينزل في القلب ويستقر في القلب، ثم بعد ذلك تظهر آثاره بالأعمال. فهذا هو الإيمان، يدخل إلى قلوبنا ويستقر في قلوبنا بغير جدال وبغير نقاش وبغير علم كلام. Oleh karena itulah kita dapati bahwasanya makna iman yang dijelaskan oleh para ulama ada sesuatu yang masuk ke dalam hati, kemudian dia kokoh dalam hati tanpa ada keraguan, yakin yang sempurna tentang akidah Islam ini, dan tanpa iman ini masuk ke dalam hati, tanpa ada jidal, tanpa ada perselisihan seorang muslim dalam jiwanya, dan juga tanpa ada niqash, tidak ada diskusi, ya, diskusi hati atau perselisihan yang ada dalam hati. Dan iman ini apabila dia masuk ke dalam hati, tanda-tandanya adalah dia akan tenang imannya dan tidak tergoyahkan. Dan apabila ada ilmu kalam ini, maka seperti kita jelaskan tadi, tidak memberikan kekokohan, tidak memberikan ketenangan. وهذه الأمة الإسلامية منذ عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابته الكرام والتابعين عليهم الرضوان كانوا على عقيدة واحدة، فلما بعد ذلك بدأ يدخل علم الكلام من اليونان ومن الإغريق فإذا بالفرق تظهر وإذا بالأمة الإسلامية تتقسم بسبب هذا العلم الجديد الذي أدخله بعض الناس في العقيدة فسبب الاختلاف والافتراق والجدال. Umat Islam ini semenjak masa Rasulullah SAW adalah umat yang berada di atas satu akidah. Ya, di masa Rasulullah, masa sahabat, masa para tabi'in, mereka masih semua di atas satu akidah yang satu. Kemudian setelah masa tabi'in datang ilmu kalam ini dari negara Yunani. Kemudian ilmu ini yang akhirnya memecah belahkan umat Islam ini, yang menjadikan umat Islam berselisih antara mereka, dan menjadikan umat Islam dengan datangnya, dengan masuknya ilmu ini berpecah belah di antara mereka sendiri. ثم حذر الإمام البربهاري رحمه الله من أصحاب الجدال وأصحاب المراء وأصحاب القياس والمناظرة في الدين. حذرنا من أصحاب الجدال وأصحاب المراء وأصحاب القياس والمناظرة في الدين، لأن هؤلاء ما عندهم تسليم، ولذلك كل يوم يبدلون يتغيرون، وكل يوم في فرقة من فرقة إلى فرقة. Kemudian Imam Al-Barbahari menjelaskan tentang orang-orang atau golongan-golongan ahli kalam ini, yang mereka semuanya pekerjaannya setiap hari, setiap saat adalah al-jidal, al-mira, al-qiyas, yang semua artinya itu berdekatan. Artinya adalah setiap hari kerjanya cuma berjidal, setiap hari cuma berdebat, menyalahkan kesimpulan. Kemudian dia berpindah di satu kelompok ke kelompok yang lain, dan ini merupakan kebiasaan orang-orang yang berada di ilmu kalam, sehingga agama yang mereka anut berada di atas sesuatu yang tidak jelas. وأيضا الإمام البربهاري يحذر المسلمين من الاستماع إلى هؤلاء، لا تستمع إليهم ولا تقبل منهم. لماذا؟ لأنك إذا استمعت إلى جدالهم وإلى علم كلامهم قد تدخل في قلبك شبهة، ثم هذه الشبهة تفسد عليك عقيدتك ودينك، فلا تستمع إليهم وابتعد عنهم. Kemudian Al-Imam Al-Barbahari memperingatkan kita sebagai seorang muslim untuk senantiasa menjauh dari ahli kalam. Mengapa? Karena mereka akan, apabila kita mendengar perkataan mereka, perkataan mereka itu akan berpengaruh terhadap hati kita, akan membuat hati kita lemah, sehingga seorang muslim ketika mendengar perkataan mereka, maka dia tidak akan bisa membedakan mana yang benar dari mana yang salah. Bisa jadi yang dikatakan itu benar, dan bisa jadi itu salah. Akan dari seorang muslim hendaklah dia menjauhkan diri dari mendengar perkataan-perkataan ahli kalam. ولذلك الإمام مالك رحمه الله تبارك وتعالى جاءه رجل وقال له هيا نتجادل في الدين، فقال له الإمام مالك فإن غلبتك؟ قال
أتبعك. قال فإن غلبتني قال فاتبعني. قال فإن جاء رجل ثالث وغلبنا نحن الاثنين قال نتبعه. قال ما هذا الدين؟ كل يوم نتبع هذا ونتبع هذا ونتبع ونتنقل بين الأقوال وبين المذاهب. Oleh karena itulah suatu ketika datang seorang laki-laki kepada Al-Imam Malik rahimahullah ta'ala. Kemudian laki-laki ini berkata, "Wahai Imam Malik, mari kita berdiskusi, mari kita berdebat." Kemudian Imam Malik bertanya, "Bagaimana kalau nanti saya menang?" Kata laki-laki ini, "Saya akan ikutimu." Kemudian Imam Malik itu bertanya, "Bagaimana kalau nanti kamu yang menang?" Maka kamu harus ikut saya. Kemudian Imam Malik bertanya lagi, "Bagaimana kalau seandainya datang laki-laki yang ketiga, kemudian berdebat dengan kita, kemudian dia menang dan kita kalah?" Laki-laki menjawab, "Maka kita ikut dia." Kemudian Imam Malik berkata, "Bagaimana agama ini? Ya, bagaimana kita berpindah dari sebuah perkataan yang ke perkataan yang lain atau di satu kelompok-kelompok yang seperti itu hanya karena debat?" Dan ini adalah tanda-tanda yang timbul kalah, suka berpindah dari suatu perkataan ke perkataan yang lain hanya karena debat. ثم قال الإمام البربهاري: وما كانت زندقة ولا بدعة ولا هوى ولا ضلالة إلا من الكلام والجدال. يعني لم تدخل على المسلمين بدعة، ولم تدخل على المسلمين ضلالة، ولم تدخل على المسلمين زندقة إلا بسبب الكلام والجدال. أما عندما كانت الأمة